Yes. Nuanneq taama amerlatigisut takkuttut. Qilanaarsuarnikuuvunga pissangallungalu Facebookimi oqallittoqqangaatsiarnikuummat. Imminut ilisaritilaassavunga oqaasilerinermi, atuakkialerinermi, tusagassiuutilerinermilu kandidatitut ilinniarpunga. Upernavimmi inunngorpunga, Aasianni peroriartorpunga. Una saqqummiussassara bachelorinngorninni soraarummeerutigaara ukiut marluk qaangiummata. Qallunaatut allannikuuara Kampen for et rent sprog, en diskursanalytisk undersøgelse af purisme i en grønlandsk Facebook-gruppe. Taamatut qulequtaqarpoq. Saqqummiisussanngorlunga maani, qulequtassaarukkama kalaallisuusussaallunilu. Taava eqqarsaatigerujoornikuuara qanoq atsissanerlugu. Taava imaattoq. Oqalugiartuniikkama, imaattoq eqqartorneqartut. Oqaatsit aamma ordbogilerinermut tunngasut. Taava oqarami, nalullugu qanoruna. Qallunaatut oqarpoq. Jeg er ikke sikker på, at et sprog nogensinde har begået selvmord ved at indlemme fremmedord. Taamatut oqarami. Taava suli eqqarsaatigalugu qanoq saqqummiussassara atsissanerlugu. Naa, imaaleriasaarnaq, naa, immaqa taanna sammisinnaavara. Oqallissaarutaavoq qulequtaa tusartuaannarparput. Oqaatsigut tammalerput, oqaatsigut tammalerput. Taava taamatut atseraluarukku. Ilimaginnginnakku, aasiit taanna, aasimiaasiit taanna. Taakku oqaatsit. Taava eqqarsarpunga arlaannik sakkortunerulaartumik immaqa qanoq, soqutiginarsilaarlugu. Taamaammat taanna qulequtsiuppara. Mamiatsattoqarpoq, aamma taanna paasinarpoq. Kisianni oqaatsinnut tunngatippara. Tassa taamatut assiliinngortitsillunga, qanoq, oqaatsigut tammariartulernersut. Ja, taassuma nassuiaataa. Assiliinngortitsineq. Niluara nassuiartariaqarpoq. Assiliinngortitsineq. Oqaatsitsinniippoq aamma soorlu isummakkapaasut. Imaluunniit nunarput utoqqarsuanngoravit. Tassami. Soorunami oqaatsit imminorsinnaanngillat, oqaatsit uumassuseqanngillat. Kisianni assiliinngortitsinermut taanna paasisassaavoq. Bachelorinngorniutinni samminikuuakka oqallittariaatsit Facebookimi. Taavalu purismi kalaallisut taaguuteqartinngilarput. Kisianni assigiittanngillat nunamiit nunamut oqaatsiniit oqaatsinut qanoq purismi paasineqarnersoq. Imatut paasineqakkajuppoq oqaatsit allamiut oqaatsinut akulerussuullugit atorneqartarneri. Kisianni itinerusumi sammissagaanni marloqiusanik imaqarpoq. Taanna imaappoq, aalajangersimasumik anguniagaqarpoq oqaatsit iluanni ullumikkut inissisimaffik naammaginagu. Soorlu immaqa kalaallisut imaassinnaavoq, qangaanerusoq oqaatsit, kusanarnerusutut, massakkorniit, massakkut oqaluttaaseq naa ajortikkiartuinnarpoq, taamanikkut iluamik oqaluttarput. Taanna piffissaq aalajangersimasumut qanoruna. Oqaatsit uterteqqikkusullugit inissisimanerat. Taava aappaattut oqaatsit iluanni ilaluarisaqarpoq. Taanna purismi taakku marloqiusaanerani, immaqa soorlu sumiorpaluutaasinnaapput imaluunniit oqaluttariaaseq aalajangersimasuusinnaavoq. Imaluunniit oqaatsit allami oqaatsini tassani akuungaavallaarpata ilaluarineqarlutik. Taamatut marloqiusaanera paasisassaavoq. Taava oqallittaaseq aamma misissornikuuara. Qallunaat diskursimi ateqarpoq. Kisianni kalaallisut tassa taakku. Sulia bacheloriliara allakkiat tuluttoortut atorlugit teoriit suliaraakka. Qallunaat allallugu massakkut kalaallisut saqqummiuttussaallugu. Taava neriuppunga paasisinnaassagissi ilai oqaatsit akoortariaqartarakkit paasinarsassagut. Kisianni nassuiarniarsarissuakka sapinngisannguara malillugu. Kisianni taanna oqallittaaseq. Tassaapput oqallinnerup iluani oqaluttuat qanoq. Oqaluttuat pinngornikut. Oqallittaatsit piviusumik tunngaveqarsinnaapput imaluunniit oqallinnerup ingerlarnani piviusuunngitsunik ilaartorlutik taava imaattunngorlutik. Nammineq inuuneqalerlutik qanoq. Soorlu assersuutigisinnaavoq immaqa, qanormaa nunarsuup kissatsikkiartornera. Taanna oqallittariaasiuvoq. Taava tassani iluani aamma oqallinnerit assigiinngitsut pilersarput. Taavalu immaqa ilaanni puigorneqartarluni, nå, unaana oqallinneq suminngaanniit pinngortoq, suut suminngaanniit qanoq. Oqallinnerup ingerlaarnerani nammineq oqaluttuanngorlutik. Assersuusioriaruma immaqa imaattussaq. Taakkunani misissukkanni, Facebookimi misissukkanni oqaatsit pillugit oqallinneq. Tassani oqallittaaseq initoorujussuaq tassaavoq oqaatsigut tammariartortut. Taanna qanoq eqqarsartaaseralugu oqallinneq ingerlasarpoq. Tassanngaanniillu aamma avissaartuunneq pilertarluni soorlu uku imatut oqaluttarput, uku soorlu qanoruna. Uku ajornerusumik oqaluttarput uatsinninngaanniit. Taakku uku tassa oqaatsitsinnut aserorterisuusut. Nå, imatut oqartalersimapput ajorpoq. Taamaalilluni qallunaatut qanoq atortarpaat, os mod dem. Uagut ukulu. Ungasillit taamatut avissaartitsisarluni oqallinneq. Immaqa malunnginngikkaluarlugu nammineq. Kisianni tassani taanna oqaatsigut tammariartorput, taanna eqqarsartaaseralugu oqallinneq ingerlalertarami taava inuusuttut tassani annertunerusumik pisuutinneqartarput, oqaatsitsinnik ajortikkiartortitsisutut. Taavalu utoqqaanerusut eqqortumik oqaluttutut inissinneqartarlutik, nalunngisaqarnerusutut. Aamma eqqaalaarusuppara ukua taakku oqallittariaatsit misissunngilakka ilumoornersut, misissunngilakka, nå, inuusuttut oqqarlunneruppat imaluunniit. Taakkua uppernarsaatissaqartinngilakka, kisiannili oqallittariaatsit taakkua misissorpakka qanoq imaqarnersut. Taava aamma tassani eqqartorneqartarpoq ilinniartitsisutoqqat pikkorissut. Taakkua taava akerleralugit ilinniartitsisut nutaat oqqarlunnerusutut aamma inissinneqartartut. Tassani immaqa qanoq assigiilaarpoq inuusuttut oqaatsit anni aserorterisut utoqqaat Eqqortumik oqaluttut taava aamma ilinniartitsisutoqqat pikkorissut ilinniartitsisut nutaat oqarlukaluttuinnartut. Taava aamma tassani oqallinnermi oqaatsinut tunngatillugu tusarniigisat. Soorlu una taamatut oqartalersimapput tusarniik. Kisianni nassuiaatissaqartinnagu iluamik qanoq ittussaagaluarnersoq imaluunniit sunartaa ajoqutigineraa kisianni tusarniik. Taanna soorlu akuerineqarsimalluni tunngavilersuutitut. Taava aamma oqallinnermi illaruaatiginninneq. Soorlu arlaat oqarsimappat taava imaalillugu taamatunngooq qanoq. Taama aamma oqartalersimapput. Nå, aammagooq taamatut qanoruna. Soorlu Facebookimi ikkullugu illaruaatissianngorlugu taava oqallinneq taamatut ingerlalertarluni. Taamatut oqartalersimammata taamaattussaanatik. Tassanilu aamma oqallinnermi qanoruna, oqartussaassusilersorneq soorlu immaqa kikkut ilumoornerusutut inissinneqartarlutik aalajangersimasut. Soorlu uku immaqa utoqqaanerusut oqaasii ilumoornerusutut. Taava hierarkeeqalerluni soorlu. Qanoq taasarnerpaat. Arlaat imatut nipeqarluni oqaatsit aalajangersimasut atorneqassapput, oqaatsit uku akuerineqanngillat imatut oqarsinnaanngilagut. Immaqa aamma una qulequtaq pillugu oqallinnermi taanna ilisarineqarsinnaavoq soorlu. Assiliartaliineq. Naamik taama oqartanngilagut, taama oqarsinnaanngilluinnarpugut. Kipparilaartumik oqaatsit eqqartorneqartarlutik. Kisianni uppernarsaatissaqarnani sooq taamatut oqartannginnersugut. Kisianni akuerineqarluni oqallittuninngaanniit taamatut ingerlanera. Taavaana oqaatsit tammariartulerneranni oqalunneq taanna naluara suminngaanneernersoq. Kisianni UNESCO nalunaarusianinngaanniit oqaatsit tammariartortarnerinik qanoq, nalunaarusiaq. Tassani allaqqavoq oqaatsit atorneerukkaangamik tammarnissaminnut navianartorsiulertarput. Attaveqaqatigiiffinni assigiinngitsuni atorneerukkunik kinguaariinnullu tulliuttunut ingerlateqqinneqanngikkunik. Tassa imaappoq nutaanik oqaluttueruppat inersimasuugunik meeraagunilluunniit oqaatsit. Tassa tammarnissaat taakku ulorianartorsiulertarput. Tassa taava imaappoq oqaatsinik atuisuniippoq taanna oqaatsit atajuaannartinnissaat. Taavalu oqaatsinik atuisutut sunniuteqarsinnaanissarput aamma uagut taamalilluni annertoorujussuulluni. Oqaatsit imminni uumassuseqanngillat. Kisiannili oqaatsinik atuisut, atuisuninngaanniit taakku piujuartinneqarlutik. Taava una oqallissaarutigerusutara taavalu ernumagisinnaasara tassaavoq taamatut naqqissuinerujussuaq. Naqqissuineq imminut ajunngilaq. Kisianni taamatut Imminut qaffasinnerusutut inissilluni. Ukua taama oqaluttalersimapput, uku oqalunnerit ajorput. Taamatut oqallinneq ernumatigisinnaavara taakkununnga pineqartunut, naqqissorneqartunut, immaqa matutitsisinnaammat oqalunnissamullu, qanoruna. Taamatut oqaatsinut ulorianarsinnaanera eqqaarusullugu. Taava tassani purismi samminerani eqqartorneqartut imaluunniit tunuliaqutarineqartut imaappasikkamik qanga inuunermut uteqqiaffeqarneq, qanga siulitta oqaasii soorlu taakkua atorneqartarlutik tunngavilersuutitut. Taavalu immaqa aamma imatut inisseqqarpasilluni, oqallorissuuguit, pikkorikkuit, taava kalaaliulluartutut aamma inissinneqassuutit. Taava taamatut kalaaliulluarusukkuit aamma uparuaasinnaasariaqarlutit uku ajortumik oqalunneranik. Taava aamma initoorujussuartut ippoq avataani sunnerneqarnissami ernumassuteqarneq. Taakkua tamarmik oqaluttuarisaanitsinni utertinneqarsinnaapput. Massakkut aamma inissisimaffipput taamaatsillugu. Taakku oqallisaajuassapput. Kisianni aamma taakku apeqqusinngilakka. Kisianni una qanoq pissuseqarluni naqqiisarneq taavalu taanna, soorlu oqaraangatta, naa uku oqalunnera ajorpoq. Uku aserorteripput oqaatsinik. Taava akisussaaffik uatsinninngaanniit tunniuttaratsigu imaalilluta. Uku soorlu uagut iliuuseqarsinnaanata. Kisianni uagut oqaluttutut, kalaallisut oqaasilittut nammineq aamma akisussaaffeqarpugut. Naa uangaana taava qanoq iliorniartunga una pitsanngorsassagukkit. Taamatut tikkuartueqattaarneq pisuutitsiningorami taavalu akisussaaffipput uagut. Naa, uagut oqaatsit illersorpagut kisianni uku ajortisaarisut. Taanna oqallissaarutigerusuppara. Qanoq qanoq iliussaaq oqallinneq massakkut imaakkami, uku oqaatsit ataasiakkaat, uku ajorput, uku ajorput. Taava kisianni siunissaq qanoq isigaarput, neriuuteqarnannginnermi oqallinneq massakkut oqaatsit pillugit tassani kaaverusaaginnartutut ikkamik. Kisianni taava takorluueriarutta, nå, ukiut tallimat qaangiuppata qanoq oqallinneq qanoq, oqaatsigut sumi inissisimatikkusuppagut. Suut amigaatigaagut, suunuku pitsanngorsartariaqartut. Uagut oqaatsinik atuisutut suut pitsanngorsarsinnaavagut. Uani eqqarsaatiginngilakka politikki atuarfeqarfik tassami. Taakkua politikkimiipput. Kisianni uagut oqaatsitut atuisutut nammineq qanoq iliuuseqarsinnaavugut oqaatsigut. Tamatta immaqa isumaqatigiissinnaavugut oqaatsigut illersorusullutigit taavalu aamma pitsanngorsartuarnissaat sulissutigerusullutigit. Kisianni qanoq oqallinneq oqinnerulersissinnaavarput taavalu qanoruna. Qanoq oqinnerulersissinnaavarput. Taavalu pitsanngorsaatissanik siunnersuuteqarluta. Taavalu inernerini aamma takulluta immaqa ukiut qassit qaangiuppata. Aamma eqqarsaatigisarpara soorlu massakkut aamma nalunaarutigineqarnikuuvoq UNESCO-minngaanniit. Oqaatsit teknologiimik tapertaqarluartut. Taakkuupput tassa siunissami uloriananngitsumik inissittussatut inernilerneqarnikut. Taava nutaaliortariaqarpugut inuusuttut computerilerisarput immaqa programmeeriillutik pikkoriffigivaat. Taava aamma utoqqaat oqallorissut aamma atorsinnaavagut. Taakku suleqatigiissinnaagunik qanoq aamma oqaatsit ineriartornerannut pitsanngorsaaqataasinnaavoq, appiliortoqarsinnaavoq, sumiorpaluutit qanoq, immiussinnaavagut, meeqqat, meerartagut kalaallisut aamma iPad-erlutillu sammisassaqarniassappata eqqarsartariaqarpugut nutaanik. Kikkut ilinniusiorusuppat, kikkut pikkorissaarusuppat oqallorissaallutik. Assigiinngitsorpassuupput suliarisinnaasagut oqallinnermi uani pisuutitseqattaaginnarutta uku ajorput, uku. Taava ila akisussaaffik tunniuttuaannassagatsigu allamut. Taavalu tassa taanna oqallinneq ukiorpassuit ingerlareersoq, ingerlaqqiinnassalluni. Oqallinnermi amigaatigisarpara siunissamut oqaatsigut pillugit neriuuteqarnissaq, periarfissarpassuusinnaapput. Kisianni tamakkua immaqa tikinnagilluunniit oqallinnermi uani assortuutilertarpugut, naamik, taama oqartussaanngilagut, taama oqartanngilagut, oqaatsigut taama atorneqarneq ajorput. Taava tassaniiginnarusuppugut imaluunniit qanoq takorluugaqarpugut oqaatsigut pillugit siunissami. Tassa Facebookimi taakkua samminikuusakka. Kisianni oqallinneq allamorujussuaq sangugami qulequtaq pillugu. Taamaammat eqqarsarpunga, nå, unnuk manna atorusuppara oqallilluta qanoq nammineq uagut maani pitsanngorsaaqataasinnaanerluta. Oqallinneq aamma eqqarsaatigalugu. Miki Thomsen, 1984. Aappi. Uanga aamma isumaqarpunga eqqaallitsiartariaqakka oqaatsit tammarnissaminnut ulorianartorsiornersut. Uanga taamatut isumaqanngilanga. Kisianni oqaatsigut ineriartorput ilaatigut pitsaasumik. Kisianni uanga isumaga malillugu annermik torinngitsup tungaanut ingerlapput. Atuarfiit pisuunngillat. Aamma oqallittarnerit pisuunngillat uanga isumaga malillugu. Kisianni nunatsinni aqutsineq. Taanna uanga annertut ajornartorsiutit taasinnaavara. Imaakkami oqaatsit pissaanerupput. Assersuutigiinnartigu Danmarkimi nunami aqutsineq araaperit oqaasii atorlugit ingerlaleraluarpat. Taava danskit, inuiaat danskit pissaanerat sumut pissua? Ja. Annerusumik, itinerusumik oqaaseqarsinnaanerat aammalu inuttut usorsisimaarlutik, tanngassimaarlutik nunaminni oqaatsitik atorlugit aqutsisinnaaneq annaagunikku ila inuttut taava sumut pissappat? Oqaatsigut kinaassuserivagut. Uanga oqaatsikka sussaajunnaarlugit misigissuseqarfik Fingerakku massakkulluunniit qullilisinnaavunga. Tassami ila taama aamma nunanga asagakku, inoqatikka asagakkit, misigissuseqarfigigakkit. Oqaatsikka aamma taamatorluinnaqqinnaaq. Ila qanoq angerlarsimaffitsinni uagut oqaloqatigiittarpugut. Quianartunik assigiinngitsunik eqqartuileraangatta sumiussuserput atorlugu. Aamma nunarput ima isorartutigaa allaat oqarsinnaanata, imatut oqaluttarpugut. Qanittumi aamma eqqartorparput, uanga illoqarfigisanninngaanniit Aasiannukaruma. Ila aquuteralammik halvanden time akunneq ataaseq affarlu. Kulturi aamma inooriaaseq aamma allarluinnaasarpoq. Aasiammiut quiasaariaasaat oqaatsiminnik atueriaasaat aamma allarluinnaavoq. Ilulissarmiunut naleqqiutissagaanni. Taava taanna oqaatsit pissaanerat eqqaaqqissagukku. Aasut kingulliit pingasut Nanortalimmiittarpunga, kammalaatiga kommunip allaffiani sulisuuvoq, pulaallattaasarpara. Iseraangama qarasaasia skærmitaani qiviaruma suna tamarmi danskisut allaqqasarpoq. Taavalu taanna kammalaatiga aamma danskisut oqallorippallaarani. Eqartorujorujorujuuvoq oqarluaannarlanga. Tassami uagut ila nunatsinni oqarsinnaagaluarput ila oqaatsigut siulliupput. Bullshit. Naa taanna tanngassimaarutissarput inuiattut nunatsinni ila namminersorusuppugullu ullutsinni kikkut tamarmik ullut tamaasa erfalisulersinnaagut immaqa erfalisulissagaluarput nilliallu namminersulerniartut kisianni suna sakkugalugu ila oqaatsigulluunniit nuna aqunneqarnerani atorsinnaanngikkutsigit. Taava aamma ilanngullunga eqqaalaarusuppara, ungasittorsuunngitsukkut titartakkani alisulianit nutseralutik ilagut, suleqatigut pipput suliaqarput. Kusanaq, suliaq. Kisianni qanoq tapersersorneqartigippat? Allaat immaqa uniffissalersorneqarneruppulluunniit. Aali ila ukiut siamakkaarlugit taamarujorujuk oqarluartaartartut oqaatsigut siulliupput ila oqaatsigut, oqaatsigut, oqaatsigut. Kisianni arlaatigut qisuariartoqarniaraangat. Allaat aporfilersuisut. Ila, tassa pissaani aamma ila, taanna pissaani kiaana tigummigaa, pissaani. Tusagassiutit. Ila. Iluaat uanga oqaatsikka taakku uani oqaatsinnik allanneqarsimasut atuarniarsarisaraluarpakka iluamillu paasisinnaanigit. Danskisuulerukkit, taava atualerukkit. Nå, taannaana, nå, soormiuna uani taamatut nutsersimagaa, ila, sooruna, ila, asuluunniimmi, ila, danskisut allaqqaagaangamik taava kalaallisut nutseriaraluarneqartarlutik. Qujanaq. Yes. Ilisarisinnaavara. Politikkimut tunngagaluarpoq. Kisianni ilisarisinnaavara, equngasoqarpoq oqaatsit pillugit inissisimanitsinni. Taamaammat aamma immaqa uku oqallittarnigut oqaatsit pillugit misigissuseqartorujussuupput, inuiaqatigiinni equngasumik inissisimatsigamik. Qujanaq oqallissaarigavit. Uanga Aki-Matilda Høegh-Damimik ateqarpunga. Danmarkimilu massakkut naalagaaffiit pissusaanik ilisimatusarnermik ilinniartuullunga. Taamaakkaluartoq kalaaliuvunga, qanorluunniit aamma akutaatigigaluaruma. Taannalu aamma nuannaralugu oqaatigigit, oqartutit. Aatsaat oqaatsigut tammariartortartut atorneqarunnaaraangamik inuiaanninngaanniit. Tassa taanna aamma ilumoorami. Oqaluuserisaratsigu ila, nå, inatsisiliortariaqarpugut, pinngortitsisariaqarpugut, atuarfeqarfinni taakku allanngortittariaqarpagut. Kisianni taanna ilumoorami. Immaqa nalinginnaanerussaaq aamma allanngornissaat uagut immitsinnut aallaavigeqqaarluta oqaatsigut ajornerusalerutsigit. Taamaammat una aamma eqqaarusullugu soorlu uanga akutaallunga aamma qallunaajusutut isigineqarsinnaasarama ilaannikkut. Sungiusimavallaarpara aamma naapinneqaraangama, aporneqaraangamaluunniit qallunaatut oqaluunneqaqqaartarama. Taakku kalaallisut akisarpakka. Kisianni unaana apeqqutigerusullugu sooruna misigisimasugut qallunaamik naapitaqaraangatta allaat nunatsinni sulisuugaluarpalluunniit aamma Pisiffimmi oqaatsigut siulliit qallunaatoortariaqarneri. Arlallit aamma naapitakkooqartarput ilikkarusukkaluarlugit oqaatsivut ilikkanngitsoortarpakka atorneqarneq ajoramik. Immaqa immitsinnut aallaavigeqqaarutta taannaana aamma eqqaarusullugu. Soorlu uanga imminut aamma aallaaviginiarsarilernikuuvunga Pisiffimmukaraangama sumukaraangamaluunniit kalaallisut oqaluunniarsarisarpakka. Qallunaatut akineqaraangama allaat inussiarnersumik pillunga imaanngikkaluartoq kamalluta pisariaqartugut ajortorujussuanngortillugu. Kisianni iluarinerusarigaluarigaana kalaallisut oqalukkaangama kalaallisut akineqartarnissara. Misilissinnaaviuk kalaallisut oqaluullunga? Taava ilaannikkut nuannaarlutik sukataarlutilluunniit immaqa saperaluarlutik kalaallisut oqalunniarsarigaangamik kingorna aamma oqarfigalugit qujanaq, nuanneq, torrak. Taamatut immitsinnut kaammattoqatigiilluta nalinginnaasutut isigilerlugu oqaluussinnaalluta immitsinnut kalaallisut oqaatsigut atornerusalerlugit nunatsinni. Allaat immaqa ilaasa artorsaatigigaluaraat ilikkaruminartinnerussavaat. Allaat uanga akutaagaluarlunga aamma nalinginnaasutut immaqa isigilissavarput aamma akutaqatigut nalinginnaasumik kalaallisut oqaluttarnissaat. Tamakkua inatsisilerini, tamakkua aamma nalinginnaanerusutut takkussapput aamma pingaaruteqarput. Kisianni soorlu piuminarnerussasoq tamakkua aamma eqqunnissaat ulluinnarni tamavitta ajunngitsumik, kaammassaaruttumik atortalerutsigit. Taannaana eqqaarusullugu. Qujanaq. Yes. Ja, hej. Uanga Trine. Fire. Uanga ukua allalaarlugit eqqaalaarusullugit. Aamma eqqaaneqarneranut inuusuttut ilumut pisuuppat. Uanga isumaqarpunga illugiillutik pisooqatigiissinnaapput soorunami. Uagut inuusuttorpassuit oqaatsigut akulerullugit atorutsigit. Inuusuttunngoreerlutalu, peroreerlutalu, namminerlu eqqarsarsinnaanngoreerluta. Taamatut ingerlaniinnarutta soorunami aamma pisooqataassaagut. Kisianni aamma pisooqataasinnaapput perorsaasut. Ila. Kalaallisut oqaatsikka iluamik atorneqarnissaannik perorsarneqanngikkuma. Soorunami qanoq ilillunga nalussannginnakku pitsaanerusumik qanoq perorninnik atussallugit. Imaluunniit meeqqat atussallugit. Meeqqat mikinerusut arlaat imatut eqqarsarnavianngillat, kalaallisut imatut oqaluttussaagaluarpunga anaanavila. Ila itisuumik suli eqqarsarnavianngillat mikinerminniit. Taamaattumik taakkua aamma peroriartortut tikkuarlugit pisuutissinnaanngilagut. Uagut perorsaasut pisooqataavugut. Kisianni aamma uagut peroreerluta taamatut ingerlaniinnarutta. Aamma uagut nammineq pisooqataalissaagut. Taavalu utoqqaanerusoq oqaasii. Taakkua uanga isumaqarpunga ataqqisassarujussuusut. Qangaaniit oqaatsit atorneqartut ullumikkut amerlasoorparpassuit naluagut. Radiumi imaluunniit arlaanni oqaluttuat atortusarnaarutsigit, kisikkaluarutsigit oqaatsit qassit paasinnginnerlugit. Qularnanngilaq arlallit immaqa paasinavianngilagut. Qanoq isumaqarnersut. Immaqalu apeqqusernagit. Aamma tassa taanna ilumoorpoq. Atorneerukkaangama tammartarput. Soorlu arlaannik oqaaseqaruni utoqqaq paasinngisatsinnik. Uagullu paasinagu soqutiginagulu. Erniinnarannguaq tammarumaarput. Uagut atunnginnatsigit. Uparuaasinnaaneq, naqqiisinnaaneq. Taanna uanga arlaleriarlunga misigisareerpara. Oqaatsimik uparuaagaanni soorlu inuusuttoqatiginersimasulluunniit. Oqaatsit atorneranni uparuaraanni. Aa, soqutaanngilaq sussa taamarsuaq pinak. Ila. Nå, okay. Kisiannimi imatut oqartoqartarpoq. Taamatut annerusumik ullumikkut tiguneqartarnermik. Taamaammat ineriartorpallaarunanngilaq. Imaluunniit eqqortumik tiguallaarunanngilaq. Taava uanga aamma ullumikkut nammineerlunga perorsaasuugama qitornannut. Pingaartittorujussuartut inissittarpaat oqaatsit atorneqarnissaat naallugit. Ullumikkut soorlu meeqqat oqaluttartorujussuupput akulerullugit, immaqaluunniit naanagit, immaqaluunniit allattut naanagit. Ila taanna uanga pingaartitut inissittarpunga. Oqaatsimi soorlu assersuutigalugu uanga pisinnaanga. Ila assersuutigiinnarlugu taava uanga oqarfigisarpakka oqaatsit naallugit uanga pisinnaanngilanga. Ila taanna. Taamaammat uagut inersimasuusut inuusuttoqataasut isumaqarpunga oqaatsigut pingaartinniarutsigit aamma uagut nammineerluta ataasiakkaatut ulluinnarni iliuuseqartariaqarpugut. Qujan. Taava apeqquteqaaq. Qanoq iliorsinnaavugut oqaatsit taakku immaqa utoqqartatta oqaasii tammalersut. Qanoq oqaasertusarnerusinnaavugut inuusuttut? Kuno Flinkerimik ateqarpunga, immaqa inuit nalussanngilaat Royal Arctic Linemi siulersuisuni siulittaasuuvoq. Una isiginnaartorujussuarput puuvugut soorlu misissugarelerparput aamma soorlu 2010-mi inatsit nutaaq takkuttoq qallunaatut taallugu sprogpolitik. Oqaatsigut qanoq atorneqassappat, sumilu qanoq, kikkut ilinniartitaassappat assigiinngitsunik qanorlu prioriteerneqarpat oqaatsigut. Kisianni tassani allaqqasaraluarpoq soorlu Miki oqarneratut oqaatsigut pingaarnersaapput. Kisianni taava aamma allaqqasarami ataatungaani aamma qallunaatut atorsinnaavarsi. Kisianni taava ila pingaarnersaanera taanna aamma tammartilaartaramiuk. Kisianni taava una pingaaruteqarami suliffeqarfiup iluani oqaatsit isuatussuagut soorlu globalisereeraluttuinnarpugut nunarsuaq tamakkerlugu suleqatigut amerliartorput, taamaattumik aamma tuluttut pulajartuaarusaarpoq oqaatsitsinnut. Immaqa aamma taanna sulissutigineqarsinnaavoq tuluttuumut nuukkiartuaarusaarnissaa, oqarluni concerned sprog. Taavalu aamma eqqarsaatigineqarsinnaavoq suliani aalajangersimasuni oqaatsit piorsarlugit assersuutigiinnarlugu pisiniarfimmi pisiniartitsisut immaqaluunniit talittarfimmi sulisut assigiinngitsut oqaasissaanik sanaallugit, aajukua imanna oqaloriaaseqassuugut, taakkualu ikkussuutilerutigit kalaallisut oqaatsit atugaassapput pingaarnerpaatut. Taava tassani kalaallisut oqalussinnaanngitsut pisariaqartilissuaat kalaallisut oqalunnissartik. Kalaaleqaterpassuakka qallunaatuinnaq oqaluttut oqartaramik sooq kalaallisut ilikkanngitsoorsimanerlutik aana peqqutigisartagaat pisariaqartissimannginnamikku. Pisariaqartissimasuugutsigu ilinniarsimassagaluarparput. Nå, naatsunnguamik taama oqaaseqalaaginnarpunga. Hej. Uanga Monicamik ateqarpunga, taava ilinniartitsisunngorniaavunga. Tassani apeqqutigerusuppara illit teknologiimi siuarsaaqataarusunnermik pasikkavit qanoq iliortoqarsinnaanersoq. Taakkua fjernsynikkut ingerlannikuusatit oqaasilerisa. Taakkua praktikkerninni eqqarsaatigilersimagakku, oqaasilerineq ingerlakkusukkaluarlugu kisianni sakkussaarussimallunga, sanaatit suliatit isiginnaarsimavakka. Taava kisianni isiginnaarnerani imatut misigigakku, inersimasut immaqa oqaasilereernikut taakkua kisimi paasisinnaanerugaat immaqa iserfigilluaqqillugit. Taava meeqqanut qanoq iPadsikkulluunniit tulluussarneqarsinnaanissaanut eqqarsaatersuutiginikuunerpigit? Taava. Nalersalaarpunga uanga meeqqanut atuartitsinikuunnginnama. Kisianni meeqqakka ilaanni isumassarsiorfigisarpakka. Taanna sumiorpaluutinut eqqarsaatigigakku appi sanarusullunga. Ippassaaniikkunni ernera innartillugu Upernavimmiutut oqalunniarsarisaqattaarami. Taava arfinilinnik ukiulik. Taava Upernavimmiutut oqaluuppara. Taava oqaluuteriarakku oqarpoq: Nå, uuna inngortartoq. Taava imaalillugu: Nå, paasisinnaasimavaa. Taava imaalillugu: Nå, taava meeqqanut sanasinnaavugut. Tassami. Paasisinnaasimavaa taakkua. Taamaappoq aamma sanariaannaavugut. Taava takorloorakku. Taamaalioraluarutta immaqa soorlu sumiorpaluutit nalunngilara aamma atuarfeqarfinni ilinniartitsissutaasussatut allaqqasut. Kisianni immaqa ilinniartitsissutinik amigaateqarlutik. Taava eqqarsaatigigukku aamma qinngasaarutaasorujussuusarput uanga meeraallunga eqqaamavara naluara massakkut qanoq innersoq. Kisianni sumiorpaluutigut tamanut qanoruna. Tigusassanngortikkutsigit soorlu aappiliaralugilluunniit immaqa aamma meeqqanut imaattorsinnaagat qanoq. Sungiutissagaluarpaat taava immaqa oqaatsit sumiorpaluutit assigiinngitsut atorsinnaallugit imaluunniit tusareersimasinnaallugit naapitaqanngikkaluarluni taamatut sumiorpaluuteqartumik. Periarfissarpassuupput nammineq eqqarsarutta, qanoq. Nutaaliorluta eqqarsarutta aamma oqaatsit tungaasigut. Taanna tassami sorpassuit suliarineqarsinnaapput aamma, immaqa Kalaallit Nunaanniilluni iluaqutigivaa periarfissaq qanoq. Aningaasalerneqarsinnaanngitsoq immaqa, qanoq. Sulissutigineqarsinnaapput, ja. Siunertaa nassuiaraanni. Yes. Imaattoq, uanga iPadimi, iPad-itaaqqammigama taava misissukannerakkit soorlu nassaassaqarnersoq uagut. Takusinnaasannik nassaanngitsoornikuuvunga taamaallaat Akilinermiut naggueqatitta immaqa suliaq marluk nassaarinikuuakka. Taakkua misilillattaarpakka kisianni pinnguassaanerusut nuannertorujuupput. Immaqa taamatut sanasoqarsinnaavoq. Ja, imaattoq, aamma meeqqagut marluk spilleqarput inuktitut oqaluttut. Immaqa paaserujussinnaanngikkaluarlugit kisianni ilisarisinnaagamikkit. Oqaasiilu aamma qanoq assigullutik taava nuannarersuarpaat. Qanorli kalaallisut aamma peqaleraluaruni soorlu tegnefilmit. Imaat meeqqat immaqa ernera toqqagassinneqaraluaruni, McQueen kalaallisoortoq. Tassa nuannarissagaluarpaa aamma ilisarisinnaasaanni meeqqanut soqutiginarsinnaasunik. Taakkua tassami. Ja, nukittorsarusunnaaraluarput. Periarfissatsialaagaluarput naluara qanoq kisianni tamakkuninnga suliaqarsinnaasoqassooq kalaallisut aamma. Uanga Iitamik ateqarpunga. Upernaaq maanga Nuummut nuunnikuuvugut, Nuummeertaqattaareernikuuvugut kisianni taava maanga Nuummut uteqqilluni, eqqarsarnartorujussuuvoq inuit inersimasut, inuusuttut, meeqqallu, qanoq akueritigaluta oqaluttarnersugut maani Nuummi. Ulluinnarsiutitut taamaattussaannartut isigigipput kalaaleqatigiit akornanni. Taavalu aamma inersimasut, imaluunniit inuusuttut meeraqartut maanga nuuttut utoqqartatik qimallugit, imaluunniit inersimasortatik qimallugit, nammineq oqaatsit taakku atulikkatik taamaattussaannartut isigalugit atuilernera aamma taakku sunniuteqartartorujussuupput. Inersimasut, utoqqartallit, aamma taakkua utoqqartaminnik attaveqartassat taakkua oqaatsinik pikkoriffeqarsinnaapput atuinnarnerminnik. Taava nunaqarfimmi, sineriak nunaqarfippassuaqarpugut malunnartartorujussuuvoq meerartaa inuusuttortaalu oqaatsitsineq atuillaqqissorujussuit. Soorunami avaqqussinnaanngilarput oqaatsit allat ilinniarnissaat allanartat. Pingaarutilerujussuuvoq. Kisianni immitsinnut ataqqissagutta aamma uagut nammineq oqaatsigut ataqqisariaqarpagut. Immitsinnut tatigaluta oqaatsigut nittarsaatissagutsigit, oqaatsigut atorlugit misilissinnaagutsigu kalaallisuinnaat oqalulluta qallunaat akoornagu qanormita issagaluarpa. Soorlu aatsaannguaq oqaluttoq qallunaat akoorivoq. Immaqa imminut maluginngilaa ulluinnarsiutigigamigit. Taamaammat taanna imminut aamma maluginiartarnissaq qanoruna oqaloriaaseqartunga. Meeqqama tusaavaanga. Aamma inuusuttut allat, inuusuttunut suliguma, imaluunniit meeqqanut suliguma, aamma taakkua malugivaanga qanoq oqaluttoq. Nå, taamaattussaannaavoq. Kisianni tamakkiisumik oqaatsigut atorlugit sullissigut inoqatitsinnik, imaluunniit pisiniartitsisuugaanni aamma malunniutissooq. Taamaammat Nuummi ersarinnerujorujussuuvoq sineriammi sanilliullugu akuurineq ersarinneruvoq. Taamaammat oqallinneq siammasimminerusut eqqarsaatigalugu oqallissinnaagutta maani pisivinnaat kisiat pinnagit sineriammi aamma oqaatsitsinnik pingaartitsisunik tamakkiisumik atuisunik taakku aamma ataqqisariaqarpagut. Qujanaq. Kirstine Olsen. Oqaatsitta ineriartornera eqqarsaatigalugu pinngitsoorsinnaanngisagut atuakkat naqitat kalaallinit kalaallinut sanaat, tassami atuagassat. Ilinniartitsisunngorniarpunga. Ilinniartitsisunngorniarninni maluginiartarpara amerlasuut meeqqanut atuakkiat qallunaatuummit kalaallisuummit nutsigaasartut. Taava eqqarsartariaasarput kulturerput aallaavigalugu toqqaannartumik allanneqartut ikittuararsuupput. Atuakkiorniaraanni, saqqummersitsisarfiit saaffigigaanni amerlanertigut ukiut marluk utaqqisoqartarput. Taava suliaq naammassereernikuusoq ukiut arlallit uninngatinneqarsinnaasarpoq. Taavalu aningaasartassaanut titartagartulersornissaanut, ilusilersornissaanut tamarmik nammineq ima isumaginiarnerit aaqqissuunneqartarlutik. Tassami uanga saqqummersinnaassagukkit akisoq saaffigissavara qanoq kvalitetia innersoq assersuutigalugu. Qanoruna Kalaallit Nunatsinni torrassuarmik ataqatigiissaakkamik pilersitsisoqarsinnaasoq. Ilinniusiornikkut kisianni aamma atuakkiornikkut kalaallinit kalaallinut ineriartortitsineq qanoq ittoruna tassuuna ingerlanniaripput. Taanna aamma oqallissutigerusunnartorujussuuvoq. Amigaatigeqaagut meerartatsinnut atuakkat aamma taakku elektroniskimut nuutsikkiartuaarneqartarmata. Taavalu aamma taakku meerartatta eqqarsartariaasiannut pulasarlutik. Taakkuupput aamma meeqqat ineriartornerminni toqqammavissatut aallaavigilluarsinnaasaat aamma oqaatsit tungaatigut. Taamaammat taanna siuarsassallugu eqqarsaatigillaqunartorujussuuvoq. Oqaatsigut imminut sanngippata. Mobiili assersuutigalugu oqarasuaa angallattanga takisoorujussuuvoq. Mobiilimik taappallaannartarparput. Qanoq, naannerummat. Taamatut qarasarput taamaattarput. Aamma oqaasilerinermut taakku samminikuuagut qanoq qanoq oqaatsit eqqarisatsinni qanoq økonomiserertarneripput. Qanoq taasa. Taava immaqa taaguusersuinermi aamma taanna eqqumaffigineqarsinnaavoq. Qanoruna eqaattumik takivallaarujussuanngitsunik oqaaserpassuit atunngikkaluarlugit taaguusiliorsinnaasugut tulluartunik taajuminartunillu. Immaqa tassani oqinnerusinnaagaluarpoq taaguutinni taanna eqqumaffigineqaruni. Kisianni aqussinnaanngilagut oqaatsinik atuisut qanoq oqartassanersut. Oqaasilerisutut uagut taamaallaat nassuiarsinnaavagut, nå, inuiaqatigiit oqaatsinik atuisut qanoq oqaluppat. Qulaaninngaanniit oqarsinnaanngilagut una taama taasassuarsi, una taama taasassuarsi. Nammineq oqaatsini atuisut aalajangiisarput. Taanna aqussinnaanngilarput uagut. Soorunami siunnersuisinnaavugut aamma ilitsersuisinnaavugut, kisianni taanna nammineq inuiaqatigiit aquppaat. Ja, uanga Navarana Lennartimik ateqarpunga. Sisimiuni peroriartorpunga. Taanna oqaluttariaqqaalaassavara, anaanaga qallunaajuvoq, ataataga kalaaliuvoq. Kisianni kalaallisut ilitsoqqussaralugu tamatooq. Meeraallungali naqqitsinnaavittarnikuuvunga. Ikunga qivialaaritsinnagu. Meeraallungali naqqitsinnaavittarnikuuvunga, ataatanni angajunni allaniillu imatut oqartussaatit, imatut, imatut, imatut. Taava maannakkut ilinniartitsisunngorniarpunga. Oqaatsinik aamma una paasinikuugakku oqaatsinik ilisarisinnissinnaanera killeqarami, dysleksi, qallunaatut soorlu allanniarnikkut, dysleksertuuvunga, kisianni ilinniartitsisunngorniarpunga. Kalaallisut allanniarninni ajornartorsiutiginngilara. Unaana oqaatigiinnarniarlugu, pingaaruteqarpoq aamma meeqqat, qanormaa, selvtillid, qanoq, imminut tatiginninnermik, imatut naqqiinnartarnagit, kisianni aamma imminut tatiginninnermik tuninissaa. Sunaluunniit taava angusinnaagamikku. Taava aamma eqqarsaatigalugit makku utoqqartagut aggersarlugit, soorlu atuarfinnut aggersarlugit immaqaluunniit meeqqat ilagalugit ornissinnaavagut. Taava aamma makkua, uanga soorlu ilikkarnerusarpunga tigummiaqarlunga, soorlu qamutit tigummigukkit naparissat, imaattoq, ingoqqat, tamakkua oqaatsit ilikkarnerusarpakka attuugallarlugit tassami soorlu assanniitillugit. Taava aamma taakku eqqarsaatigissavagut soorlu visuelimik isigiinnaavissagutta karseeqqamut ila pulalluta. Iluamik aamma meerartagut aamma annittariaqarpagut. Ja, uanga Maja Motzfeldt Haahr. Uanga alliartorpunga Danmarkimi, arfinilinnik ukioqarlunga Uummannamut nuuppunga, qallunaatuinnaavik Nordjyllandermiorpalungaangaarlunga tikippunga Uummannamut. Eqqaamasara siulleq unaavoq børnehaveklassimi aallartittussaallunga anaanama sarlissiukkaanga, oqarlunilu: Maja, eqqaamassavat ilinniartitsisut ateqarpoq arnaq, imaanngitsoq anaq. Taanna siullerpaarpaarpaartaattut eqqaamavara, kalaallisut ilinniarninni immaqa eqqaamasaq siulleq. Isumaqatigilluinnaqqissaarpakka makku oqaluttut, isiginnaagassiat titartakkat kalaallisuunngortillugit sakkussatut atorsinnaanngikkut appit, naluara nutserneqassanersut appit qaqugumulluunniit, kisianni appit spillikujuit taakkua. Kisianni uterfigeqqilaarusuppara, una uagut inuttut nammineq iliuuseqarfigisinnaasagut, isumaqatigivakkit illit aatsaannguaq oqaravit meeqqat imminut tatiginninnerat, nukkassartariaqarpagut. Meeraannaanngitsut kisianni aamma inoqateqarpugut kalaallisut pikkorippallaanngitsut. Kalaaleqateqarpugut kalaallisut oqalussinnaanngitsut imaluunniit pikkorippallaanngitsut. Qallunaartaqarpugut nunatsinni najugaqarnikut, ukiorpassuit, kalaallisut nalusut immaqa ilikkarusukkaluartut. Nammineq oqaatsiminnik, oqaatsitsinnik nalusuulluni kanngusunnermik malitaqartorujorujussuuvoq, imaluunniit imaqartorujorujussuuvoq. Naqqinneqarneq, illaatigineqarneq, annernartupilupilussuuvoq, nammineq oqaatsit ilikkarusukkaluarlugit sungiusaraanni taavalu illaatigineqarluni. Allaanerujorujussuuvoq oqaatsit allat tuluttut, franskisut, qanoq pineq ilinniassagaluaruma, illaatigineqaraluaruma, soqutaanngilaq oqaatsit allaagamik. Kisianni namminneq uanga oqaatsikka nalullugit naqqinneqarluni illaatigineqarluni annernartupilussuuvoq. Taamaammat nipangiinnarneq qanittuararsuanngoriataarsinnaasarpoq. Taanna uagut tamaavik tamaani issiasugut akisussaaffigivarput allanngortissallugu. Kalaaleqatigut imaluunniit inuiaqatigiit nunatsinni najugallit, kalaallisut ilikkarusuttut tapersersortariaqarpagut, qaavatigut patittaannaqinagit, kisianni inissaqartillugit, kukkuneq inissaqartillugu, ja, taannaannguatsiarpoq. Qujanaq. Aamma imatut eqqarsalerama ila, okay, tassani una aamma immaqa kulturitsinni ilaanni aporfeqalaarsinnaasoortartugut. Ila aamma kalaalerpassuit immaqa ajortumik isumaqarneq ajoraluarput illaaraagamik imaluunniit kulturereerput illaqattaarneq, kukkugaangatta, orlugaangatta, sugaangatta, naqqiisarneq soorlu. Immaqa aamma eqqarsarlunga oqallisigilisinnaassagaluarparput aamma tulliuttutut. Taakku misigissutsit qanoq aamma ataqatigiissinnaalersissinnaanissaat kulturerpullu eqqarsaatigalugu. Kulturerput taamaaginnarmat, taamaaginnartassaagut, ajortumik tigusassanngilaat, imaluunniit allatut aamma oqallissinnaavugut, soorlu immaqa taanna aamma oqallisigissallugu pissanganarunaq immikkut. Qanoq periuseqassaagut kalaallisut aamma ilikkarniassammata. Naqqinniaraangatsigit oqassaagut, naa, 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 naa. Qernertuuvoq, imaanngilaq qernertoq. Ila taamaattussaagut, imaluunniit oqartussaagut. Asukiaq. Oqarpat qernertoq. Aa, qernertoq. Aa, okay. Asukiaq, ila naluara kisianni taanna oqallinneq qanoq nuanneq aamma atortalertuugutsigu. Immaqa aamma taava oqallinnermi ila angusaratsigu aamma inuiaqatigiinni qanoq eqqarsartarneq ulluinnarni atortalernissaa qanoq. Pissanganartissinnaagaluarigaana immaqa paasissallugu qanorpiaruna periuseqarniartugut tassuuna. Aamma ila kammalaateqarpunga naqqittarparput, kammalaatigilluta illaatigisarparput, kisianni ilaannikkut aamma illaqataaginnartarpoq. Ilaannikkut kisianni aamma ajuallattarpoq, qanormi taava periuseqartassaagut. Taakku aamma oqallisigissallugit pissanganangaatsiarsinnaapput, pissutigalugu immaqa ullut ilaanni tamakku aamma oqallisigisinnaassagutsigit pisiniarfimmi allaat paasissagaluarparput qanoq kalaallisut oqaluussanerlugit immaqa kalaallisut nalusut. Immaqa ussersuisassaaguit oqarfigisassavagut, aa, ajunngilaq, eqqoriaasinnaavutit. Ila aamma ingasaallugu ilaannikkut imaannartarami, aa, mobilisiniarpunga. Aa, paasinngilakkit akissavaanga. Mobil aali qallunaatoortoq oqaaseq atoriga. Ila immaqa, nå, qanoq oqarsorivinga? Ajunngilaq taamatut aperiguma imaluunniit killissaaq qaangerpara. Ila tamakku aamma pissanganartissinnaagakka uanga eqqartussallugit, oqaatigerusunnerlugu. Qujanaq. Oqaaseqapallala. Nalunngisaqarpunga qallunaat kalaallisut oqaluttartut. Taanna aamma oqarnikuuvoq Brugsenimi pisiniaraangami kalaallisut oqalunniaraluarluni taava tusaasinnaagaangamikku, qallunaarpaluttoq immaqa qanoruna. Kalaallisut oqaaseqaqqaarsimanngitsoq immaqa allaanerulaarmat. Taava qanorluunniit qallunaatut oqarlutsigigaluaraangamik oqaluussaat kalaallit. Qallunaatut oqaluttuaannarpoq. Immaqa aamma inuiaqatigiinni taanna eqqarsartaatsitsineq allanngortitsineq. Imaanngitsoq qallunaajoriarmat, nå, qallunaatut oqaluuttariaqassuarput. Tassami. Periarfissinnerluunniit immaqa ajoratsigit kalaallisut oqalunnissaannut. Taanna aamma nammineq aamma uanga pisooqataavugut. Ja. Taakku eqqarsartaatsitsinni immaqa allanngortitsineruvoq. Sivisusinnaavoq kisianni aalajangersinnaavugut, nå, uanga periarfissikkusuppakka kalaallisut ilinniarnissaannut. Taava immaqa siumukariartorsinnaapput taakku. Larsimik ateqarpunga. Meeqqat aallaaviusariaqarpagut oqaatsigut ataannassappata. Allaat naavisut iluaniiginnaleraangat oqaluullugit pisariaqarpugut. Qarasaararput ulikkaartoorsinnaanngilaq. Kalaallisut oqaatsigut pingaartikkutsigu meerartagut salliutittariaqarpagut. Inuunermi ingerlanerani meeqqat tamakku ima oqaaserpassuarnik ilikkarusukkunik qarasaaraagut ulikkaartoornavianngilaq aamma kisitsiserpassuarnik sorpassuarnik. Utoqqatserpunga Nuummiugama. Ima uagut maani meeraavugut Nuummi kalaallisuinnaq annerusumik oqalulluta. Kinguniinnarujussuaannaq aatsaat sineriamminngaanniit ima Europaminngaanniit tikinneqarat oqaatsigut ima ilattoqqalersut. Qujan. Usi aamma taanna eqqaaniarlugu. Oqallinnermi aamma taanna Nuummiut oqaatsinik appasinnerulaartinneqartut soorlu. Kisianni tassami, tassani hierarkimi kikkut pitsaanerunersut. Ilisarisinnaavara, nå, immaqaana Nuummioq. Taamatut qulequtiginninneq taanna oqartoqarsimasoq. Ja, Else Mariamik ateqarpunga. Isumaqarpunga uagut kalaallisut oqaatsigut qangaaniilli anersaakkut nukittoorujorujussuartut inissisimasut. Aamma suli taamaattut. Nunasiaataasimasunut allanut nunanut sanilliutissagutta oqaatsigut nukittoorujorujussuartut inissisimapput. Taannalu uanga isumaqarpunga tulluusimaarutigisariaqaripput ipararnaveersaarlugulu. Aappaatullu taava imaattoq. Oqaatsit nammineq inuup aalajangigassarimmagu oqaatsit suut atugassaralugit. Taamaattumik utoqqartagut inuusuttortagullu taakkua arlaatigut naapeqatigiittariaqarneri isumaqatigilluinnarpara. Isumaqarama tamatta inissaqartariaqarluta. Tamattalu suli kalaallisut oqalulluta. Immaqa inuusunnerit akuurinerugaluartut kisianni suli anersaakkut oqaasii nukittupput. Isumaqartartungaana uanga soorlu taakku assersuutigalugit taava naapeqatigiississagutsigit. Pingaaruteqartorujussuusoq kinaassuseq. Kinaassuseq, kalaaliussuseq ilisimaarilluassallugu. Taakkunanilu tassa utoqqartagut ilitsoqqussaralugu oqaatsiminnik ingerlatsisut ataqqinartutut assorujorujuuvoq isigisarpakka atorneqanngippallaarujussuartullu. Taamaattumik isumaqartarpunga sakkussatsialassuugaluartoq nukerujorujorujorujussuaq atorneqanngitsoq. Ajoraluartumik utoqqarlu ataaseq toquppat tassa qanoq oqassuunga, qallunaatut oqartussanngortoorpunga. Så bliver vi en fattigere, eller taanna uggornartarpoq. Taamaattumik tamatta inissaqarluta. Kinaassusivipput aallaavigilertuugutsigu meerartagullu imminut tatiginerulerlutik kinaanertik inississinnaasuuppassuk, qularinngilara aamma oqaatsitsit ataqqinerulissagaat. Qujan. Ja, hallo, uanga Steffen Heilmannimik ateqarpunga. Isumaqarpunga aallarniisoq aamma pissanganartumik oqaaseqartoq. Tassa kalaallit oqaasii nungukkiartorpat. Taanna apeqqut imaaliinnarlugu massakkut akisinnaanngitsoqarpoq, isumaqarpunga assigiinngitsut oqaluttut nukittorsaraat aamma kingulliup oqarneratut nukittorujussuupput. Uagut nukillaarsanngikkutsigu. Oqaaseqatigiiliorneq malitassaqarpoq. Taakkulu malitassat malikkutsigit taava sukuluitsumik oqalussaavugut. Tassa taanna amigaatigeqqalunnguatsiarakku purisme. Taava tassa sukuluitsumik oqaluttarput kalaallit ippinnanngitsumik oqaaseqatigiit malittarisassartaat malillugit oqalukkaangamik. Imaanngilaq uanga taava ilissinnit oqallorinerusunga. Naamik. Kisianni uanga nalinni oqariaatsit immaqa atorpakka. Ilissi nalissinni oqariaatsit atussavasi. Oqaatsit allanngoriartortarput uumassuseqaramik. Taava soorlu oqaatigiinnarsinnaavara massakkut tamatta atorparput, atorneqarpoq oqarasuaat ilaa. Uu, meeraagallaratta oqarasuaat tassa salluliortunik oqaluttoq uppernarsinagu. Immaqami telefon tamakkununnga atorneqangaarmat aamma. Tassa tamaanga allanngoriartortarput ilaa. Ja, ippigalugit oqassanngilagut kisianni nungutinnaveersaarsinnaavagut. Oqaatsit sananeqaataat oqaaseqatigilioriaaserlu malikkutsigit. Aamma massakkut oqaluttuarineqarpoq. Ukiaru ilinniarneqalissasoq inatsisilerituuneq ilaa kalaallit oqaasii atorlugit. Taava tassani aamma inatsisit malissagaanni pingaartumik. Pingaarutilerujussuuvoq oqaatsit tulleriinneri eqqortumik atussallugit. Taamaanngippat paatsooqatigiinnerit inatsisillu unioqqutinneqariartuinnassapput immaqa ilaa. Taamaattumik una oqaatigiissavara, oqaatigerusuppara. Kalaallit oqaasii malitassaqartut malillugit, malitassaat malillugit oqalukkutta. Soorlu qasseersiut oqaaseqatigiit iluanni ataasersiutinngortitsineq taanna tusartagarput. Taanna ajorpoq. Kukkuneruvoq. Kukkunaveersaartut oqalukkutta uanga ernuttaqarpunga. Kalaallisorluinnaq oqaluttunik taakku ilinniartittarpakka qanoq oqassasut. Soorlu arsaattut arsaartullu immikkoorput arsartunik taasarpagut uagut nalitsinni. Tassa assatik atorlugit. Arsaattut isikkatik atorlugit. Isigak arsarinneqarsinnaanngimmat oqarneq ajorpugut isikkamik arsaat. Tassa tamakku, kisianni taanna pingaarnerutinngilara, kisianni qamaniitissagaat ernuttama tamaat uanga pingaartittarpara. Qujanaq. Ja, uanga Unngu John Thorsen. Peqqissimisoorujussuuvunga Steffi tulleralugu oqaaseqarnialukkama. Kiisalu paatsiveeruppunga qanoq suna oqaatiginniarnerlunga. Kisianni Nuummiuuvunga. Lars Nuummioqatigaara. Aamma isumaqatigilluinnarpara. Aamma Steffi. Aamma isumaqatigilluinnarpara, naqissuserneqartarnerput uagut Nuummiut oqaatsinik ilaatigut saqutserisut, akuerineqarlutik oqaluttut. Aamma isumaqatigaara ilaatigut oqarmat avataaninngaanniit una takkussuuttut tamakkuninnga oqaluttut. Nuuk inissaqartitsinermik. Tamassi tikilluaqqusaavusi. Kisianni uagut meeraavugut Blok B-mi, Larsik immaqa tuavippannguani, ja. Kalaallisuinnaq oqaluppugut. Inuusuttuaranngorniartornermi qallunaat oqaluttunik kammattaartortut atualerpugut atuaqatigiiaat immikkoortinneqarnikuusut qallunaat oqaluttut, kalaallisut oqaluttut. A og B-klasse. Qallunaat oqaluttut, soorunami qallunaat oqalupput, taava atuaqatigiikkamik taakkunerup ilagiittartut imminnut. Qallunaatuinnarlu oqaluttik. Massakkut peqatigaavut amerlasoorpassuit, taamanikkulli atuaqatigiinnikuusagut. Suli qallunaat oqalupput, kalaallisut oqaluppiarsinnaanngillat. Uagut iluanaalaarnikut naluara ila tusaarsimanerluta. Kisianni kammassuaqarpunga inuusuttuaranngulerluta ilagisartakkannik. Taanna qallunaat oqaluttuuvoq, uanga kalaallisut. Isumaqatigiinnikuunnginnatta qanoq oqaluutissanerluta. Taava qallunaat oqaluupput. Uanga iluaqutigaara. Kammassuamik iluaqutiginngilaa. Ullumikkut akerartukkanut ilaavoq. Kalaallisut oqarluttutut naqissuserneqarluni. Oqaatsitsinnik sequtsereqataasutut inissisimatitaavoq. Qamuuna ilissitulli uagutsitulli kalaaliutigingaaraluarluni. Anniartarpoq qamuuna. Naqissuserneqarami appittorlu oqaatsinik sequtserisoq. Tassaniippugut oqallissaarinamik aallartikkavit, tassani iserfigivarput oqallittariaaseq Facebookimi. Kalaallisut oqaatsigut ilaatigut malinnaaffissarpakka. Qaqutigorujussuarlu akuleruffigisarlugit ingasappallaaleraangata illersorusussuseq takkukkaangat. Ila, iluaqutaannginnami ataasiarlugu misigaara. Asululuunniit KNR-imi suleqatiga. Ilulissani qineqqusaartuni toqqaannaq ingerlatsitsillutik arlaannik oqarami imminut maligivoq kukkusumik oqarpunga naqqippara malit sekundit pingasut iluinnaani naqqippaa oqaasissani. Oqallinneq naammat Facebookimi oqallittarfimmi taanna kukkusaa saqqummiunneqarpoq akerartuinnaq aallartippoq taamannaannaq. Uffa aatsaannguummat imminut naqqittoq taama oqartussaannginnami. Tassani takutiinnarpaa kamassaqarnerujussuup, uagut ukulu dem og os atuutsinniarnermik nukiit tassani ingerlasut. Sapinngisamik naqittassavagut ikkua taama oqaluttut. Tassaniikkami. Aamma nalunngisaqarpunga, ippassaq aamma oqaat pillugu ataatsimiinnitsinni saqqummiunneqarpoq. Nipangersartarpagut inuusuttunnguit kalaallisut oqalunniarsarisut asserorterisut eqqartuleraangatsigit. Taava taakkununnga soorlu oqartutit ajornannginnersiortarpugut tamatta. Taakkununnga ajornannginnerulersarpagut, ajunngimmat qallunaat oqalunniarlanga, pissutigalugu ilinniarfimmit ingerlaqqiffissakka tamarmik qallunaat ingerlapput. Akerartugaassaguma atorunnaarniarlakka. Taamatut oqaatsigut tammaartorsinnaapput akuersaarinnginnitsinni. Qujan. Aap. Hej. Assut nuanneq oqaatigisasi. Taavalu utoqqatserpunga utoqqarnera. Kisianni. Aa, tassa nuanneq, assut misiginartarami ataqqinartut. Soorlu Steffi oqalunnerani oqaatsit marluk nammineerlunga paasinngilakka. Ila assersuutigiinnarlugu. Immaqa sungiusimanngilakka, immaqaluunniit taaguutissaqartissimanngilakka, soorlu taanna ataaseq. Ila naqqiissutigivaa. Aamma uanga ilisimanngikkaluarpara sunammaa pineq puigorpara. Purisme. Ja, ha? Sukuluitsoq. Aa. Allalarsiuk kuulipineqanngilanga. Immiupput. Taavalu oqaatigisaa assut nuannerput, ilumoorpoq. Soorlu uanga assersuuteqarusuppunga. Nakorsiaruma aperineqartarpunga nutserisoqassanersunga. Nunatsinni nakorsiarpunga, nakorsaq qallunaajuvoq. Nutserisoqassava, skal du have en tolk? Akuersaaginnartarnikuuvunga siullermik. Taava kisianni eqqartuillattaalernitsinni ila sooq uanga nutserisoqassaanga nunatsinniilluta. Taava nakorsiarnermi ilaanni taamatut aperineqaqqippunga, taanna ila nakorsat assigiinngitsuupput iserfigisartakkagut. Nakorsiarnermi nalaani aperineqaqqippunga, skal du have en tolk? Taava uanga tunuarsimaassutigisarnikuullugu akiinnarpara, mig, skal du ikke have? Ila illit nutserisoqassannginnavit. Soorunami uparuaanngilanga soorlu naqissusiisutut imaluunniit akerliuniartutut. Eqqissiivillunga saamasumik naqqippara. Taava tassa soorunami uiallappoq nammineq nutserisoqartussaalluni. Taava kingornatigut tassa tusallattaartalerparput, apeqqutaa taanna allanngorsimasoq. Skal du, du-junnaarluni, skal vi have en tolk? Ila. Aamma taanna siuariarneruvoq annikikkaluarluni. Taava aamma assersuutip aappaat pisiniarpunga, ilagisaqarpunga nalunngisannik kalaaleqatinnit. Pisiniartitsisoq oqarfigaara imeq, kalaalerpaluttorujussuuvoq, oqarfigaara imeq. Taava kisianni akivaanga, undskyld, men jeg kan ikke forstå grønlandsk. Nå, okay. Vand. Ila. Ajunngitsumik uanga tiguara. Taava kisianni anigatta, taakku nalunngisakka, imatut aallartipput, kalaalerpalungaarluni paasisinnaanngilaaluunniit imeq sunaanersoq. Ila taamatut inissiisarneq nunatsinni suli uagut akornatsinni annertuallaarami. Uagut isumarput aallaavigalugu oqaasertalersuineq, oqaasertalersuineq. Uffami peqatigiinnarutsigu taavalu tamatta ilikkagaqarluta. Qujan. Hej, uanga Karla Andersenimik ateqarpunga. Paamiuninngaanneerpunga. Uanga nammineerlunga oqaatsikka ingammik sukkanerusumik oqalunniaraangama naanagit oqalussinnaasarpunga. Kisianni aamma nalunngilara allanniaraangama qanoq allassanerlunga. Allanniaraangama, allaaserinnikkaangama, atuartitsigaangama, sugaangama oqaatsikka imatut naassanagit taamatut allanneq ajorpunga. Kisianni oqalunniaraangama sukkanerusumik aamma naanagit oqalussinnaasarpunga. Unaana uterfigilaaginnarniarlugu meeqqat kalaallit oqaasiinik oqaasilerinermik atuartinneqartarnerat immaqaluunniit qanoq pitsaanerusumik ilikkartinneqarsinnaanera pillugu oqallinnermi Monika aamma eqqaasaani. Nalunngilarput sakkussanut amigaateqartorujussuuvugut kalaallisut. Atuartitsinissamulluunniit piareersaaseernermi periutsinik, metodinik kalaallisoortunik amigaateqartarpugut. Kisianni uani atuarfimmik, siullermik aamma eqqaariarakkit atuarfik pisuunngilaq, atuarfik pisuunngilaq, uagununa. Kisianni ilinniartitsisut qanoq amerlatigisut piffissaq annertoorujussuaq meeqqat ilagisarpaat. Sapaatip akunnerani qasseriarujussuarlutik kalaallisut ilinniartitsisarpat, atuartitsisarpat. Piffissaq taanna atorluarneqarsinnaavoq kalaallisut ilikkasaanermi. Assersuutigalugu praktikkini assigiinngitsunili meeqqakka killiffiit paasiniarlugit suliaqaraangama. Pinnguaatersuutissanik tigeriaannarnik kalaallisoortunik peqarneq ajorpugut. Kisianni uanga eqqarsarsinnaasarpunga, qanoruna taava uanga sanasinnaasunga. Utaqqiinnarsinnaanngilara saqqummerteqarnissaa utaqqillugu kalaallisoortunik. Nammineq sanaartorpunga, nammineq piareersaaseertarpunga. Assersuutigalugu decembarimi naammassivara Mediafagimi teknologi atorlugu atuartitsisinnaaneq. Tassani iPadikkut atuartitsisinnaaneq, ilikkarsaasinnaaneq atortussanik ulikkaarpoq. Assersuutigalugu meeqqakka, aappaa fjerde klassiuvoq, aappaa anden klassiuvoq. Ukiarmi iPadi atorlugu atuagaaraleeqatigivakka. Nammineq angerlarsimaffimmi. Aamma ilinniaqatigalugu piareersaaseeratta, oqaasilerineq tusartarparput atuarfimmi soqutigineqarpianngilaq. Atuarfimmi malinnaarpiarneq ajorput. Kisianni ilinniartitsisutut una qanoq soqutiginarsaarsinnaagipput oqaasilerineq. Ja. Nukarlernut atuartitsissutissatut piareersaaseeratta. Nå, oqaasilerititsinialerpugut, soqutiginarsarniarparput taanna oqaasilerineq. Taamaallaat aamma YouTubemi tigisigatta, Mickey Mouse nipaarutsikkiarlugu, taava kalaallisut oqaasertalersorparput. Ila, ajornanngitsuararsuuvoq, iPadimi bærbaarimillu atortussanik ulikkaarpoq. Utaqqiinnaavissinnaanngilagut aamma saqqummerteqarnissaanik nammineq sanaartorsinnaatillugit. Taamaakkami ilinniartitsisut aamma tassani kalaallit oqaasiinik pitsanngorsaaqqataanissamut sunneeqataasinnaanerpaasarput. Yes. Niin. Anitinnata listiliulaassuugut amigaatiginerlugu. Nassuerutigisariaqarparput meerartagullu tamarluinnaq qeqqeqqinnaasa ilaanni akunneri arlallit taassuma umerussat saavanut pillutik isiginnaartarput. Tassanilu taakku oqaatsit atorneqarput danskisut tuluttullu. Kisianni qanoq ila kalaallisut oqaatsit eqqortumik atorneqartut tassuuna isiginnaartalertuugunikkit. Taava uagut aamma taamarsuaq naqqiisariaarutissagaluarpugut. Ila tusarnaaginnalissagaluarpugut, nå, imatut oqartarput soorlu oqassanngilagut ila anaanaga angerlaqquaatigut, imatut oqassuugut anaanama angerlaqquaatigut. Aamma soorlu kisiat, kisiannilu aamma taakku immikkoortissinnaasariaqarpagut ila una kisiat asavara, kisianni anaanaga aamma asavara ila. Assersuutigiinnarpakka taakku soorlu taakku naqqiisarnerpassuit immaqa pinngitsoortissinnaavagut tassuuna tapersiilaarnikkut. Qujan. Aamma ima eqqarsarsinnaavugut. Kalaallisut oqaatsit pillugit oqallittarneq qanoq ullumikkut nuannernerutissinnaavara. Qanoq kalaallisut oqaatsit pillugit nuannersumik misigisaqartitsisinnaavunga. Immaqa taakku aallarniutaasinnaapput aamma. Oqallittarneq, oqallittariaatsit eqqartornerani. Kisianni aamma sunaana angorusukkipput oqaatsitsinni siunissami ukiut tallimat qaangiuppata suna takorloorparput, suna siuarsarusupparput. Peter Motzfeldtimik ateqarpunga. Unaana oqaatigilaarusullugu assaat kusanaq oqallinneq Facebookimi naleqqiullugu. Isersimaqatigiilluta immitsinnut isigaluta oqallinneq ingerlanneqartoq keyboardip tunuanut qarasaasiap toortaataata tunuanut issianerminngaanniit qanoq oqaq oqinnerutiginersoq, qitunnerutiginersoq. Isumaqarpunga taanna uppernarsaataasoq ilumut eqqissilluta torersumik kamattorsuunata oqallissinnaasugut ila angusassaq qanilliallak. Isumaqarpunga immitsinnut eqqaasittariaqartugut qarasaasiap tunuani ingikkaangatta inuit uku uagununa immitsinnut aamma oqallittartugut tassani issiagaangat inuttaqartarpoq illuatungaani. Pisinnaavugut uppernarsareerparput unnummut. Qujanaq. Naggataatigut una eqqaalaarniarlugu aamma oqaatsigut kulturitsinniikkamik kisianni aamma taava misissuinerpassuaqarpoq nunarsuarmi allamik inuit ukua allat kulturit qanoq ittuusut kisianni maani toqqaannartumik imanna taakkua misissorneqarnikuunngillat kulturilerisorsuarnik qaffasissuni tamakkunani professorininngaanniit. Kisianni nalunngilarput qanoq pissuseqarluta, assersuutigiinnarlugu oqaatsigut uagut qanoq taassanerpara, kisianni høj kontekstimik taasaramikkit ila, imannak isumaqarpoq inuit oqaluukkaangamik oqaaserpassuit atunngikkaluarlugit imminnut paasisinnaapput. Taamaattumik aamma inuit immaqa isigiinnarlutik imminnut illalersinnaapput, immaqaluunniit utoqqaat ukiorparparpassuit imminnut najornikut nalunngilaat isigiinnarlutik qanoq oqaluussinnaallutik. Kisianni taava qallunaat aammalu danskiinnaanngitsut, danskit, svenskit, tuluit, amerikamiut lav kontekstimik oqaluttuugamik. Tassa suna tamaat nassuiaatigeqqeqqissaarlugu kipparissunnguusallugu oqaluuserisarpaat. Taamaattumik aamma oqaatsigut eqqarsaatigissagutsigit ilisimaariinnissaat taakkua kulturip tungaatigut assigiinngissutsigut aamma nassuiaatigilaarsinnaagutsigit maanga tikittartunut iluaqutaasinnaassasoq. Karen Dorthe Brandt, anaanaga qallunaaq, ataataga kalaaleq. Uanga iluatinnartutut isigisinnaagaluarpakka soorlu internettikkut ujaasinermi ilinniartitsisoriarama projektileraangama imaluunniit immikkut allaaserisaraangami atuartut ujarlipalluttarput ajornannginnersiorlutik internetti atorlugu. Taakkunani allagaqaateqarsinnaagaluarunik nassuiaatsinik imaluunniit timersoqatigiiffinnik tunngasut, nipilersortartunut tunngasut assigiinngitsulluunniit tamakku nittartakkat atorlugit allaaserissinnaagaluarunik. Taava aamma ataataga naqqiinikkaarujuuvoq. Taava soorlu assersuutigalugu kaffisoriartuni eqqaanikuuaa: Aa, kia arlaat oqarpallakkami. Kiana kaagi una sanaava? Taava ataataga oqarama: Naamik sannakui. Ila oqaaseq sanaaq atortalernikuugatsigu suna tamanna. Kiana erinarsuusiaa oqarnata taamatut. Kiana erinarsuutaanut sanaava? Taava tamakkuninnga atuilernikuugatta ulluinnarsiutigalugit ajornannginnersiuilluta. Taava immaqa nuannersumik aamma taamatut naqqiissinnaaneq atorneqarsinnaavoq illarnartunngulaarlugu. Kisianni taanna nuanneq, oqallinneq, taamatut nuannertigisumik ingerlakkatsigu. Taavalu siunissami aamma suut qanoq, suut anguneqarsinnaanersut aamma eqqartorlugit. Qujanarujussuaq. Neriuppunga oqallinneq tamaanga uninngitsoq. Yes. Ja, Katuaminngaanniit aamma qujarusuppugut, aamma oqaatigilaassavara nittartakkatsinni.